Tetapi kalau diperlihatkan ketika itu amalan-amalan buruk kita, subhanallah, itu dikatakan malu manusia ketika itu, membiru wajahnya hingga cair, ya, wajah ini cair kerana menahan malu di hadapan seluruh manusia di padang mahsyar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang saya hormati semua IJK Masjid Jami' Syekh Asbullah Tahiri, kemudian tuan-tuan yang hadir di tengah hari di bulan Ramadan yang mulia ini, ya. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana doa kita termakbul sebelum bulan Ramadan. Kan kita selalu membaca doa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami di bulan Rajab dan berkatilah kami di bulan Sa'ban dan sampaikanlah kami di bulan Ramadan. Alhamdulillah, saya dan tuan-tuan yang hadir pada tengah hari ini diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai juga kita di bulan yang penuh berkah, di bulan yang mulia, di bulan maghfirah, keampunan. Alhamdulillah, syukur banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, kerana bagi mereka yang mengetahui kelebihan bulan Ramadan ini, bagi mereka yang tahu akan fadilat bulan Ramadan ini, maka bila masuk waktu Ramadan mereka akan bergembira, sukacita, happy, ya, kerana hebatnya kelebihan-kelebihan yang berada di bulan Ramadan. Ya, tuan-tuan, kita dapat menambahkan ibadah kita di bulan Ramadan ini. Kalau dapat, maka ibadah kita itu akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala pahalanya. Sedangkan pahala mengerjakan sembahyang sunat sahaja pun umpama pahalanya seperti kita sembahyang fardu, ya, sembahyang sunat yang kita lakukan di bulan ini seperti kita sembahyang fardu. Adapun sembahyang fardu kita lakukan di bulan ini digandakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berkali-kali ganda. Subhanallah, tuan-tuan. Cuma yang kita harus pikirkan, yang kita kena pikirkan adalah bahawa kita ini, saya dan tuan-tuan, perjalanan kita jauh, tuan-tuan. Saya dan tuan-tuan yang hadir pada malam ini dan semualah manusia di dunia ini, perjalanan kita terlalu jauh. Perjalanan kita jauh. Dia sangat jauh. Maka sebab itulah kita kena banyakkan kumpul amal ibadah di bulan ini. Kumpulkan banyak-banyak bekalan kita di bulan ini kerana perjalanan kita yang sangat jauh. Sebab itu Allah berfirman dalam Al-Quran, wa tazawwadu fa inna khaira zari taqwa, sebaik-baik bekal kamu adalah takwa. Tuan-tuan yang dikasih sekalian, kalau kita renung kembali, ya, ini untuk meningkatkan keimanan kita di bulan Ramadan, termasuk saya yang bercakap ni, supaya kita ada dorongan untuk beramal ibadah. Kalau kita ceritakan apa yang nak diceritakan ini, mudah-mudahan dengan itu saya dan tuan-tuan mendapat dorongan untuk kita rajin beribadah, menambahkan amal ibadah di bulan ini. Ya, kerana saya dan tuan-tuan satu masa nanti insya-Allah akan kembali. Pertama sekali alam selepas dunia ini, yang kita tempuhi adalah alam barzah. Alam barzah. Alam barzah bukan alam akhirat, tetapi alam persinggahan di antara dunia dan akhirat. Untuk menuju alam barzah
wajib mati, mesti mati. Tidak mati tak boleh masuk alam barzah. Jadi alam barzah ini persinggahan di antara dunia dan akhirat, dan di alam barzah ini ada dua tempat, ataupun kata ulama ada dua negara yang besar di alam barzah itu. Pertama dikatakan taman-taman syurga, kedua dikatakan lubang-lubang daripada lubang-lubang neraka. Taman-taman syurga belum lagi masuk ke syurga, ya, orang masuk alam barzah belum lagi masuk ke syurga, tetapi Allah sudah anugerahkan dia dengan taman-taman syurga. Siapakah mereka itu? Orang yang mati husnul khatimah, orang yang mati baik, orang yang mati saleh, akhir hayatnya dapat mengucap dua kalimat syahadah, ya, akhir umurnya dapat mengucap dua kalimat syahadah, maka dia akan dimasukkan ke alam barzah dan didudukkan di taman-taman syurga yang indah. Taman-taman syurga, tuan-tuan, taman pastilah indah. Sedangkan taman di dunia ini pun indah, apalagi taman-taman syurga. Maka berehatlah manusia itu di taman-taman syurga menunggu hari kiamat. Adapun orang yang masuk ke alam satu ataupun ke negara yang satu, dikatakan lubang-lubang, ya, lubang-lubang di antara lubang-lubang api neraka, bukan mereka masuk neraka, tetapi mereka ini dihadiahkan oleh Allah dengan kepanasan seperti mendapat kepanasan daripada lubang-lubang api neraka. Na'udzubillah min zalik. Siapakah mereka itu? Mereka itu adalah orang-orang yang mati kafir, orang-orang yang mati kufur, musyrik, para munafik, orang-orang yang derhaka kepada Allah, ya, yang tidak beriman kepada Allah, ataupun orang muslim tetapi derhaka kepada Allah. Na'udzubillahi min zalik. Islam tetapi tidak berpuasa, Islam tetapi tidak menunaikan salat. Bila sampai bulan Ramadan datang penyakit, kenapa tidak puasa? Saya gastrik. Tapi bukan bulan Ramadan tidak gastrik pula. Ini penyakit. Jadi kena renungkan, perjalanan masih jauh. Selepas itu maka diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala malaikat Israfil untuk meniup sangkakala yang pertama, ya. Sekarang malaikat Israfil untuk mengatakan, tuan-tuan, hari ini, sekarang ini, berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaikat Israfil telah standby, ya, meniup sangkakala, telah standby, tinggal menunggu arahan dari Allah Subhanahu wa taala sahaja. Ini diceritakan oleh Nabi dalam hadis yang sahih. Tengah standby ini bermakna kiamat sudah tidak lama, ya. Tengah standby malaikat Israfil. Subhanallah, besarnya malaikat Israfil ini. Sebab itu dia diperintahkan oleh Allah untuk memegang sangkakala, ya. Kata para alim ulama berdasarkan hadis Nabi, sangkakala itu ada 4 cabangnya, ataupun ada 4 dia punya, seperti terompet itu ada 4. Yang pertama menghala ke barat, yang kedua menghala ke timur, yang ketiga menghala ke bumi, dan yang keempat menghala ke langit. Luasnya, luas lubang terompet itu ataupun sangkakala itu seperti luas langit dan bumi. Subhanallah. Sekali ditiup maka semua makhluk yang bernyawa mati, semua mati. Maka berlakulah dikatakan kiamat, kehancuran alam ini, kehancuran seluruh alam ketika itu. Kemudian manusia ini telah mati semuanya, ya, dan perjalanan yang seterusnya adalah perjalanan manusia kembali ke alam akhirat. Sangkakala yang kedua ditiup oleh malaikat Israfil, maka membangkitkan semua manusia yang bernyawa dan semua makhluk yang bernyawa di padang mahsyar, satu persatu, step by step, daripada tulang kita, ya, kita ada tulang di punggung itu, kan, yang dipanggil sulbi anak Adam itu. Maka daripada tulang itulah akan menjadi sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit bercantum, ya, membesar tulang-tulang sendi-sendi kita, sendi tangan, sendi kaki, sendi pinggang, sampai tumbuh daging-daging, urat-urat dan menjadi manusia. Bukan menunggu sampai 1 bulan, 2 bulan, 9 bulan, tidak. Terus anytime, ketika itu juga. Subhanallah, ya, semua. Dan manusia yang pertama yang bangkit, ya, di alam kubur, di padang mahsyar itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
maka manusia semua bangkit semua, termasuk juga binatang-binatang, haiwan-haiwan itu, termasuk dia jin, para jin, termasuk dia iblis dan syaitan, berada di padang mahsyar. Tuan-tuan, kita semua berada di padang mahsyar ketika itu. Ini perjalanan kita. Saya nak ceritakan ini perjalanan kita, tuan-tuan. Kita berada di padang mahsyar ketika itu. Bukan kita berada di padang mahsyar dalam keadaan relax ataupun dalam keadaan baring-baring, tidak. Bukan dalam keadaan duduk-duduk macam kita di masjid ini, tidak. Tapi dalam keadaan berdiri. Berdiri begitu lama. Saya nak khabarkan kepada tuan-tuan, manusia berdiri di padang mahsyar selama 50.000 tahun. Manusia berdiri di padang mahsyar selama 50.000 tahun. Subhanallah. Bayangkan tuan-tuan, bayangkan, kita cuba bayangkan. Kalaulah kita ini berdiri di dunia ini, tidak payah 50.000 tahun, terlalu lama. Setahun sahaja saya dan tuan-tuan berdiri di satu tempat. Taruhlah di masjid ini, berdiri selama setahun. Berdiri, lurus, diam-diam berdiri, tak bergerak-gerak. Apa akan jadi? Saya dan tuan-tuan semua akan gila. Akan kita jadi gila. Setahun berdiri, gila kita semua. Tak bergerak-gerak. Ini di dunia. Betapalah di padang mahsyar, tuan-tuan. Kita berdiri selama 50.000 tahun. Sebab itu ada yang sudah tidak tahan, mengatakan, ya Allah, teruskanlah penghisapan ini, dan ya Allah, kami sudah tidak tahan ini. Kalau nak masuk neraka pun masuk neraka lah, ya Allah, kami tidak tahan. Berdiri lama 50.000 tahun. Cuma ada kabar gembira, ya. Ada kabar gembira daripada Rasulullah, ya. Berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ulama mengatakan bukan semua yang berdiri lama 50.000 tahun. Ada juga yang Allah anugerahkan terasa sebentar sahaja di padang mahsyar. Subhanallah. Terasa sekejap saja di padang mahsyar. Siapa mereka? Mereka lah orang-orang saleh. Ya, para nabi, para rasul, para wali Allah dan orang-orang saleh yang mati beriman, yang saleh ketika hidup di dunia. Mereka merasakan seperti seolah-olah sekejap. Bahkan kedudukan manusia di padang mahsyar ketika itu dalam keadaan tidak ada pakaian, telanjang bogel, tidak ada seorat benang pun di badan, tidak ada, telanjang bogel. Semua telanjang bogel kecuali orang-orang pilihan Allah. Semua, ya, kecuali kata para alim ulama, orang-orang pilihan Allah. Siapa mereka? Sama juga seperti tadi, ya, para nabi, para rasul, para wali Allah, orang-orang saleh, salihin. Mereka akan dipakaikan dengan pakaian baju yang khas. Selain daripada mereka, semua bertelanjang bogel, tidak ada sorat benang pun, berdiri di padang mahsyar begitu lama, selama 50.000 tahun. Perasaan mereka begitu lama. Kerana kata para alim ulama, kenapa lama tu? Ya, kenapa lama? Kerana setiap orang yang ada di padang mahsyar akan dihisap, akan dihitung satu-satu, dipanggil satu-satu. Wahai Fulan bin Fulan, maju ke depan. Dikira sejak dia akhir balik sampai dia meninggal dunia, amalannya. Berapa umurnya? 60 tahun. Dikira sejak dia akhir balik hingga meninggal dunia 60 tahun. Dikira step by step, terperinci, malaikat mengira. Seperti ada tayangan video. Nampak, tuan-tuan. Sebab itu ketika manusia dipanggil di padang mahsyar, ya, dihadapkan ke hadapan Allah di padang mahsyar, maka diperlihatkan apa yang dia lakukan ketika di dunia. Malunya teramat sangat, tuan-tuan. Malu kita teramat sangat, malu, na'udzubillahi min zalik. Malu kerana dipertontonkan kepada semua penduduk di padang mahsyar yang ada ketika itu amalan-amalan yang kita lakukan ketika kita hidup di dunia. Para rasul pun nampak, para nabi nampak, para wali Allah, salihin, keluarga kita semua nampak apa yang kita lakukan walaupun sebesar zarrah. Diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau diperlihat tu amal ibadah, alhamdulillah, kita bergembira, sembahyang, mendengar kuliah, ya, seperti sekarang, berpuasa, membaca Quran, berzikir. Tetapi kalau diperlihatkan ketika itu amalan-amalan buruk kita, subhanallah, itu dikatakan malu manusia ketika itu, membiru wajahnya hingga cair, ya, wajah ini cair kerana menahan malu di hadapan seluruh manusia di padang mahsyar. Kalau kita bandingkan di dunia ini, contohlah ada manusia 5.000 orang di kalangan keluarga kita, sepupu-sepupu, sepapat kita, ustaz kita, guru kita, berada di satu dewan.
kemudian dipanggil nama kita, dibocorkan apa keburukan yang kita lakukan, apa kita rasa? Si Fulan bin Fulan ketika ini dia buat begini, di dalam tandas dia buat begini, dalam rumah dia buat begini, apa begini, apa kita rasa? Kita akan malu. Tapi di dunia tidaklah sampai kita punya kulit muka cair, ya, kerana menahan malu. Tidak, malu tetap malu. Tapi bayangkan di padang mahsyar, berjuta makhluk menonton, ya, apa yang kita lakukan ketika di dunia, tuan-tuan. Sebab itu kata para alim ulama, ya, perjalanan kita masih jauh. Perjalanan kita jauh, tuan-tuan. Kita ni seperti orang bermusafir, ya. Perjalanan masih jauh. As-safaru ba'id, kata para alim ulama. As-safaru ba'id, ya umat Muhammad, beramal ibadahlah kerana perjalanan masih jauh. Jauh, tuan-tuan, bukan setakat di dunia ini, perjalanan masih jauh. Ini baru kita cerita bagaimana keadaan manusia berdiri di padang mahsyar. Selepas itu akan dihisap satu-satu. Penduduk manusia sekarang, di zaman sekarang 2023, sebanyak 8 bilion orang. Penduduk manusia berada di muka bumi ini tahun 2023 mengikut statistik kiraan 8 bilion orang. Yang beriman, yang Islam cuma 2 bilion saja. Yang Islam 6 bilion orang-orang kafir semua. Nampak? 2 bilion siapa umat Islam di dunia sekarang ni, mengikut statistik kiraan sekarang 2 bilion. 6 bilion semua bukan Islam. Na'udzubillah min zalik. 8 bilion manusia zaman kita berada di padang mahsyar. Zaman Nabi Ibrahim kita tidak tahu, zaman Nabi Musa, zaman Nabi Nuh kita tidak tahu berapa banyak, ya, berbilion manusia di padang mahsyar, bercampur pula dengan binatang-binatang, hewan-hewan, ya, segala kambing, kucing, semut, ayam, ular, semua berada di padang mahsyar. Daripada zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, berhimpun pula segala jin daripada zaman sebelum kelahiran Nabi Adam. Untuk mengatakan, tuan-tuan, jin ini sebelum Nabi Adam diturunkan ke bumi, ada sudah makhluk di muka bumi ini bernama jin, dikumpulkan oleh Allah daripada jin sampai jin zaman Nabi Adam sampai hari kiamat. Dan syaitan dan iblis, iblis dan syaitan. Iblis ketua lah, syaitan yang lahir daripada zuriat iblis dikumpulkan juga di padang mahsyar. Tak ramaikah orang di padang mahsyar? Tak ramaikah makhluk di padang mahsyar? Tuan-tuan, ramai. Di mana kita ketika itu? Hingga kan dikatakan kita kadang-kadang terserempak dengan keluarga, dengan ibu, dengan ayah, dengan isteri, adik-beradik, tapi tak sempat kita bercakap, bersembang. Kenapa? Kerana takut pada Allah. Di padang mahsyar tidak ada orang yang bersembang-sembang, takut pada Allah. Tidak ada. Ini di padang mahsyar, dihisap, dimizan, dan seterusnya kita berjalan lagi. Selesai dihisap itu, pendek cerita, kita akan berjalan lagi. Iaitu ke mana, tuan-tuan? Iaitu ke Haudun Nabi. Apa tu Haudun Nabi? Telaga Kausar. Haudun Nabi ini Telaga Kausar. Telaga Kausar. Telaga Kausar itu, tuan-tuan, akan diharungi, akan ditempuhi kita semua, insya-Allah. Kita semua insya-Allah dengan izin Allah, mudah-mudahan amin, dapat meminum air Telaga Kausar Haudun Nabi, ya, yang rasanya lebih manis daripada madu, yang sejuknya lebih sejuk daripada salji, yang putihnya lebih putih daripada susu. Wallahu alam bagaimana bentuknya, terbayang-bayang, tuan-tuan. Apalagi sekarang puasa ni kan. Air yang ada di dunia ini yang kita nampak, kalau kita pergi bazar Ramadan, air sirapnya, air bandungnya, air ABC-nya, air batu campurnya tidak melawan dengan air Telaga Kausar Nabi. Ketika kita minum, ya, maka air itu akan menjalar ke seluruh badan, ke seluruh urat saraf kita, hingga kita tidak akan haus selama-lamanya, hilang dahaga selama-lamanya, tidak akan haus selama-lamanya. Kenapa Allah hadiahkan air Telaga Kausar? Kerana tujuannya untuk apa? Kerana ketika di dunia, di kubur, di alam barzakh kita telah menderita sampai ke padang mahsyar yang begitu panas, menderita, maka Allah hadiahkan dengan air Haudun Nabi Telaga Kausar. Segar ketika itu, barulah dapat bersimbang-simbang ketika itu. Namun yang menduka citakan kita, ada juga di kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak dapat minum air Telaga Kausar.
Ketika ia mendekati air Telaga Kausar, nampak sudah tiba-tiba dihalang ya oleh malaikat. Nabi Muhammad kata, "Mari wahai umatku, mari cepat." Sebab Nabi Muhammad mengenali umatnya. Tanda-tanda umat Nabi Muhammad adalah tanda-tanda bekas wuduk yang kita gunakan. Kan kita mengambil wuduk, muka, tangan, kaki. Tanda bekas wuduk tu Nabi Muhammad kenal, ini umatku. Bekas wuduk di badan tu. Bila mendekati Telaga Kausar, dihalang oleh malaikat Jibril. "Ya Jibril, ini umatku." Maka Jibril pun beritahu, "Ya Muhammad, memang ini umatmu. Tetapi sejak engkau wafat meninggal dunia, tidak mengikutimu lagi." Maksudnya adalah orang-orang yang tidak sepaham dengan sepahaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti pahaman Syiah. Umat Nabi Muhammad tapi Syiah habis. Wahabiyah habis, Mu'tazilah habis. Berpaling dengan pahaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habis tuan-tuan. Sebab itu tidak semua umat Nabi Muhammad yang dapat minum, melainkan orang yang selamat, yang terpilih. Akidahnya selamat, ibadahnya selamat. Masih jauh lagi perjalanan tuan-tuan, belum sampai lagi di padang mahsyar 50.000 tahun. Kemudian haudun Nabi dan seterusnya meniti titian Siratul Mustaqim. Seterusnya kita semua, saya dan tuan-tuan, meniti titian Siratul Mustaqim lagi. Subhanallah. Titian Siratul Mustaqim pula panjangnya saja kata para alim ulama 15.000 tahun perjalanan. Ya, 5.000 tahun mendatar, 5.000 tahun mendaki, dan 5.000 tahun lagi menurun, 15.000 tahun. Kata para ulama maknanya begini, 1.000 tahun artinya 1.000 tahun perjalanan burung terbang yang laju. Itu maksudnya, kiraan dulu mengikut burung yang paling laju, begitu. Jadi kalau 15.000 tahun perjalanan, subhanallah, betapa jauh lagi tuan-tuan, betapa jauh lagi hidup kita, perjalanan kita sebelum masuk ke syurga. Masih jauh. Ya, masih jauh. Meniti titian Siratul Mustaqim pula bukan semua selamat. Bahkan meniti titian Siratul Mustaqim itu mengikut amal masing-masing. Tuan-tuan, mengikut ibadah masing-masing ketika di dunia, mengikut iman masing-masing. Kerana Allah memberi cahaya kita di titian Siratul Mustaqim mengikut amal dan iman kita. Ada yang cahayanya sebesar kuku. Sebab titian Siratul Mustaqim itu gelap, gelap gelita, gelap sangat. Kita perlukan cahaya. Orang yang tidak ada cahaya habis jatuh. Sebab itu orang-orang munafik, ya, orang munafik, dia nampak umat Islam yang menuju ke titian sirat, dia pun minta tolong, "Wahai kaum muslimin, tolong aku, pimpin aku." Kata kaum muslimin, "Tidak. Ketika di dunia dulu kau menolak kami, kau tidak ikut kami, kau halang perjuangan Nabi, maka ketika ini kami tidak mau tolong engkau. Nafsi, diriku, dirimu." Maka orang yang tidak ada cahaya, bila dia meniti titian Siratul Mustaqim, terus terjunam ke dalam api neraka. Sebab di bawah titian Siratul Mustaqim itu api neraka yang menyala-nyala. Orang kafir pun tidak ada cahaya, jom terjunam. Orang mukmin yang beriman, ya, akidahnya benar, walaupun imannya kata para alim ulama sebesar zarrah, masih selamat, diberi cahaya sebesar kuku. Bayangkan tuan-tuan, kalau sebesar kuku cahaya, bolehkah kita berlari? Tak boleh. Berjalan? Tak boleh. Merangkak-rangkak tuan-tuan, kerana gelap. Cahaya sebesar kuku jari ini, ya, cahaya merangkak-rangkak di titian Siratul Mustaqim. Maka api neraka menjilat-jilat, api neraka mengait-ngait, api neraka mengait-ngait. Kalau selamat sampai, kalau tak selamat habis. Iman bergantung pada iman dan amal ibadah. Saya kaitkan ini tuan-tuan untuk kita ambil pengajaran di bulan Ramadan, ya. Kemudian yang kedua, imannya sebesar seperti badannya, bercahaya. Ini orang ni boleh berjalan dengan laju, cahaya macam badan. Nisbahnya tuan-tuan, cuba kalau tengah malam mati lampu, jalan, lampu di jalan raya pun habis, kan? Kita berjalan cuma ada torchlight. Bolehkah kita berlaju-laju lari? Susah. Takut terpijak lubang, terpijak duri, terlanggar batu, kan? Begitulah keadaannya. Ya, gelap. Ada yang Allah anugerahkan cahayanya seperti bukit. Subhanallah, ini hebatlah. Laju, terbang seperti burung. Ada yang Allah anugerahkan cahaya seperti gunung. Ini lagi hebat. Bahkan ada yang Allah anugerahkan letak saja kakinya di titian Siratul Mustaqim, terus hilang sampai di tebing syurga. Kenapa? Inilah golongan muqarrabin.
Mereka ni pergi meniti Siratul Mustaqim seperti sebatas kilat. Nampak tuan-tuan kilat, zoom sampai begini. Ini orang-orang, para rasul, para nabi, para alim, para siddiqin, orang mati syahid, ya. Begitu. Ada yang seperti kelajuan seperti kuda yang laju, ada seperti burung yang laju, ada seperti orang berlari, ada seperti berjalan, ada seperti merangkak-rangkak. Jauh lagi perjalanan kita, tuan-tuan. Itu pun di titian Siratul Mustaqim kita ditanya lagi. Ditanya kita dengan tujuh pertanyaan. Ya, dan selepas titian Siratul Mustaqim itu belum pasti lagi kita akan dapat sampai ke hujung. Belum pasti. Bahkan ada di kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi telah memanggil, wahai umatku, mari salimna ya Allah, salimna ya Allah, selamatkan dia ya Allah, selamatkan dia ya Allah. Tiba-tiba hampir sampai, jatuh. Subhanallah, tuan-tuan. Ya, jadi ini pengajaran saya nak sebutkan di sini. Di bulan Ramadan ini, inilah peluang kita untuk memperbanyakkan amal. Memperbanyakkan amal soleh untuk kita kutip, untuk kita simpan di bulan ini untuk masa depan kita di akhirat. Kenapa? Kerana belum pasti kita akan melalui bulan Ramadan tahun hadapan, belum pasti. Tidak ada jaminan. Saya dan tuan-tuan tidak ada jaminan. Kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita, ada yang meninggal dekat-dekat Ramadan. 3 hari Ramadan meninggal dunia. Main bola jatuh meninggal dunia. Main badminton jatuh meninggal dunia. Tengah tidur pun meninggal dunia. Eksiden kemalangan meninggal dunia. Wallahu alam. Andai katalah ini Ramadan terakhir saya dan tuan-tuan, Ramadan terakhir, apakah amalan kita? Ini andai kata ini Ramadan terakhir kita, tuan-tuan, cuma bayangkan selepas ini kita akan meninggal dunia. Banyakkah amalan kita? Kita akan berdepan dengan yang tadi saya sebut tu. Kita akan menempuh dengan yang sebut tadi itu, alam barzah, alam akhirat, hisab, haudun Nabi, Telaga Kausar. Kita akan tempuh, tuan-tuan. Saya dan tuan-tuan pasti wajib menempuhnya. Sebab ini cerita benar, bukan cerita dongeng, bukan cerita rekaan, bukan cerita guru-guru, ustaz-ustaz, bukan. Cerita benar yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadisnya yang sahih. Saya akan menempuhnya. Bermakna perjalanan kita masih jauh. Perjalanan kita masih jauh. Jauh sangat. Subhanallah. Kalau kita renung-renung, ya Allah, apakah aku akan selamat? Apakah kita akan selamat? Sebab itulah di bulan Ramadan yang mulai ini adalah bulan maghfirah, yang mana kata Nabi, orang yang berdoa di bulan puasa ini, bulan Ramadan ini, insya-Allah doanya makbul. Yang penting dia yakin dengan Allah. Jangan ada ragu-ragu, ya, yakin. Contoh, dia susah, tidak ada ekonomi, tidak ada kerjaan, berdoalah di bulan Ramadan. Mudah-mudahan insya-Allah selepas Ramadan Allah bagi dia rezeki. Bagi dia kemudahan dapat kerja yang baik. Orang yang masih bujang, yang belum kahwin, susah mencari jodoh, cari tak jumpa, kan? Berdoalah di Ramadan ini. Yang sudah kahwin pula tidak ada anak, tidak ada zuriat, berdoalah di bulan Ramadan. Yang lemah, rasa malas beribadah, berdoa juga di bulan Ramadan supaya kita dikuatkan ibadah. Ya, yang rasa ilmu masih kurang, maka kita mintalah doa kepada Allah supaya ditambahkan ilmu. Ya, sebab ini satu bulan yang dicemburui oleh para rasul dahulu, dicemburui oleh para umat dahulu. Bulan ini yang dianugerahkan pada khusus, dihadiahkan pada khusus umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja, kerana bulan ini ada satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Ya, yaitu malam Lailatul Qadar. Malam yang amat dicemburui, yang tidak ada di zaman nabi-nabi dahulu, malam itu. Jadi ada orang bertanya, bagaimanakah kita untuk mendapatkan ataupun melalui malam Lailatul Qadar? Maka para alim ulama, ya, telah memberi solusi ataupun petua bagaimana caranya kita mesti dapat melalui malam itu. Caranya, kata para alim ulama berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk kita berada di malam itu, beribadah di malam itu, ya, berdoa di malam itu, caranya adalah yang pertama, lazimkan sembahyang isyak berjemaah. Lazimkan sembahyang isyak berjemaah di masjid. Kenapa? Kerana hadis Nabi mengatakan, barang siapa yang sembahyang isyak berjemaah, maka dia akan mendapat pahala seperti beribadah separuh malam. Pahala seperti beribadah separuh malam. Barang siapa yang sembahyang isyak berjemaah,
sembahyang subuh berjemaah 2 waktu, isyak subuh, maka dia akan dapat pahala seperti beribadah seluruh malam. Dari maghrib sampai subuh seolah-olah dia beribadah, pahalanya. Nampak? Jadi siapa yang melazimkan sembahyang isyak berjemaah, sembahyang subuh berjemaah, insya-Allah dia akan dapat melalui malam Lailatul Qadar. Beribadah ketika itu seperti beribadah 1000 bulan ataupun 83 tahun. Sembahyang sunat qabliyah seperti sembahyang sunat digandakan seperti beribadah 83 tahun. Ba'diyah pun sama, apalagi yang fardu, baca Quran pun sama, zikir pun sama, tarawih lagi lah. Saya itu kalau boleh jangan tinggalkan tarawih, walaupun 8 rakaat jangan tinggalkan. Kenapa? Kerana tarawih ini tuan-tuan setahun sekali, bukan setiap bulan, bukan minggu-minggu. Kalau hari Jumaat tu pun kita tak boleh tinggal. Jumaat kan fardu, tak boleh tinggal. Ya, ini sembahyang sunat tarawih walaupun sunat hukumnya sunat muakkad, bukan wajib, sunat muakkad, sunat yang dituntut. Lebih-lebih lagi kan dikatakan di bulan Ramadan ibadah sunat pahalanya seperti ibadah fardu 23 rakaat sembahyang sunat tarawih dan witir, seperti beribadah 23, pahalanya seperti beribadah 23 waktu salat fardu. Subhanallah tuan-tuan, banyak amal ibadah, banyak kita boleh gandakan amal ibadah di sini di bulan Ramadan ini. Orang yang duduk di masjid saja, duduk di masjid ya, tak baca Quran, duduk saja. Tak baca Quran, tak berzikir, duduk saja. Yang penting masih ada wuduk, maka malaikat akan mendoakannya sampai dia keluar dari masjid. Selagi dia duduk di masjid, malaikat mendoakan orang itu. Ya Allah, ampunkanlah si fulan bin si fulan, si fulan bin si fulan. Yang penting dia masih ada wuduk. Walaupun duduk menyanyian dari dinding, duduk, tidak berzikir, tidak baca Quran, pun didoakan oleh malaikat. Apatah lagi orang yang baca Quran, yang berzikir. Subhanallah, banyak yang kita boleh ambil ya di bulan Ramadan ini tuan-tuan. Sebab itu akhirnya, akhir tazkirah kita pada tengah hari ini, pada petang ini, bukan tengah hari, petang sudah ini. Ya, ambillah iktibar pula. Iktibar, tersasul ya, maklum puasa. Ambillah iktibar di bulan Ramadan ya. Jangan kita menjadi puasa orang awam. Puasa orang awam apa dia? Dia cuma ingat apa jodoh berbuka puasaku petang ini, di mana aku nak ambil makanan. Bazar Ramadan apa lagi yang aku belum pergi. Jangan begitu. Jangan begitu tuan-tuan. Kita ingatkan, ya Allah, masa sudah habis, amal ibadahku belum siap, baca Quranku belum siap ni. Sekarang baru surah Al-Baqarah. Begitu. Itu kita rasa. Supaya kita tidak termasuk golongan orang berpuasa yang sekadar menahan lapar dan dahaga saja. Kata Nabi, banyak orang yang berpuasa tetapi cuma lapar dan dahaga saja dia dapat. Tidak dapat apa-apa, cuma lapar dan dahaga. Tidak dapat apa-apa, ya. Ju'i wal atas kata Nabi. Cuma lapar dan dahaga saja. Jadi marilah kita sama-sama, termasuk saya lah yang mencakap ni sebagai iktibar, marilah kita meningkatkan amal ibadah kita kerana perjalanan kita masih jauh. Perjalanan kita masih panjang. Apakah kita akan selamat atau tidak? Wallahu alam. Berdoa kepada Allah supaya kita mati husnul khatimah, mati yang baik. Berdoa ya, berdoa, ya Allah matikan baik, ya Allah matikan baik. Di bulan Ramadan kan doanya makbul. Bangun malam sembahyang tahajud, ditambah lagi bulan Ramadan, insya-Allah. Ya, mudah-mudahan saya dan tuan-tuan selamat. Sekian tazkirah daripada saya. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya mohon ampunan, maaf sekiranya terkasar bahasa, tersilap kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.